Tuni Topa kammal i thalak nading Lai Siangtho pen na cimtak kei un, nung nipi in zong khatvei sim khin gen khin zo hi hang. Kha Siangtho in thupha nang le kei hong pia nuam ahih manin tuni pi khatvei sim kik ding hi hang. Late 81 tang 10. Egypt gam panin note a hong lakhia Topa na Pasian uh ka hi hi. Na kam uh a golin ka un, keimah in kong dimsak ding hi. Topa in thupha hong piaksak ta. Nung nipi a i genna ah taksa thupha mahmah, sum le pai, hauhna, letna, vangliatna hi phial zaw ken. Tuate zong lim gen hang. Tuni-in lim gen leng ka ut pen kha lam, taksa lama kamgolpi keka thupha hong piak theih mah bangin kha lama zong i kha kamgolpi takin kekin ka-in i gilkial mahmah in khan duh mahmah leng i duh lai teng, i duh zahzah, i kamkat zawh ciacia, i gilkial zawh zahzah a man hong dimdim, hong dimdim, a tahtah a henhen. A nak ka ngei cih om ngei lo, duh semsem, tam hong pia semsem. Kamgol kak semsem, kha vangliatna hong pia semsem. Kha gilkial semsem, kha gil hong vahsak semsem, tam hong guan semsem. I kha gilpi golsak ding a man tampi hong thun thei. Na kha gilpi na neusak le a man tam hong thun thei lo. I kha gilpi ahi i lungsim sungah, Pa aw, na vangliatna tawh hong dim in ci lel ni. Ana se ne nuk kul kei, kiselhna zong hi kei, kihihsakna zong kei. A tate khempeuh vangliatna tawh kidim dingah i Pa in hong deih hi. A tate khempeuh a gualzo a dawimangpa kihtak dingah, dawinote, khaninte kihtak dingah i Pa hong deihsak hi. Ana ne nuk kul kei. Jesu min tawh hangsan takin hehpihna tokhom zuanin, Pa aw, ka kam ka kha kamgolpi pen kek beba ing, ka kha ka gilkial lo ngiat, ka kha a dimin hong guan in ci-in i kam i kha kamgolpi pia kek ding. A man sathau siangtho hong nilh ding, a kha tawh hong dimsak ding. Pentecost ni-in a om khempeuh Kha Siangtho vangliatna tawh kidimsak hi. Pentecost ni khit ciangin zong kha gilkial peuhpeuh a man gilvah takin dim hi. Kha gilpi a gol ciacia zui-in a man hong dimdim, hong dimdim, hong dimdim lel hi. Tuhuna bawlungte bel mutsa hi phial le kilawmin khatvei mut khin leng zong suatvei pipi kiman tuak khin. Ko pawl neu lai-in ah bawlung khatvei mut pen suatvei kimang lo thei hi. A thep sialsialin mut le khang huih pen hawmthawh ciam ngei lo, i mut zahzah a sungah tum a dim tak ciang khawl hi bek hi. Na kha pen dim ci. Kha le na dang peuhmah kiteh thei lo. Dim le ta lo ci om ngei lo kha pen. Na kidawh zahzah na kha, na kha, na kha, na kha gilpi, na kha bawmah ta lo ci om lo. Letin lengkhia ci om lo. Tamdawh semsem, kha vangliatna om semsem, kha vangliatna om semsem ding. Na kidawh zahzah, na kiphal ciacia, na kha gilpi na golsak ciacia, a man hong dim ding. Kha gilpi gol ka cih tak ciangin taksa gilpi banga kek biak ding ci hi lo. Na lungsim sungah lunggulhin, lunggulhin. Topan na lunggulh ciacia, na lunggulh zahzah, na lunggulh laiteng a man hong dimsak semsem, hong dimsak semsem ding hi. Egypt gam pana a paikhia mi 600,000 val, a zi a ta uh tawh awn nih val bang pha dingah i lamette. A zinghuan a nitak huan ding uh kul peuhmah lo a, a vak ziahziah pan taksa lamah zong nang mimal khat hong vak zawh dan ding. Kha lamah zong a man ciangtan nei lo, vantung panin kha vangliatna pen lei-ah a gilkial a dangtak, kha kam golpipi a kek zote, kha kam golpipi a, golpipi lianpipi a, a kek peuhpeuh, a kek zahzah, a vang gol zaza, a gilpi, a kha gilpi gol ciacia in Kha Siangtho in dimsak, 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 let ngei loin hong dimsak hi. Topa in tua bang dingin thupha hong pia ta hen. Zomite Kha Siangtho tawh Topa in hong kidimsak kim ta hen. Amen.